Яко по суху пешешествовав Израиль, по бездни стопами гонителя фараона виде потопляема, Богу победную песнь поим вопияше: Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Ныне приступих аз, грешный и обремененный, к Тебе, Владыце и Богу моему, не смею же взирати на небо, токмо молюся, глаголя: Даждь ми, Господи, ум, да плачуся дел моих горько. О горе мне грешному, паче всех человек окаянен есмь, покаяния несть во мне, даждь ми, Господи, слезы, да плачуся дел моих горько. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Безумне, окаянне человече, в лености время губиши, помысли житие твое, и обратися ко Господу Богу, и плачися о делех твоих горько. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мати Божия пречистая, воззри на мя грешнаго, и от сетей дьяволя избави мя, и на путь покаяния настави мя, да плачуся дел моих горько. Несть свят, якоже Ты, Господи Боже мой, вознеси и рог верных Твоих, Блаже, и утвердивый нас на камени исповедания Твоего. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Внегда поставлены будут престоли на судище страшнем, тогда всех человек дела обличатся. Горе тамо будет грешным, в муку отсылаемым, и то ведуще, душе моя: покайся от злых дел твоих. Праведницы возрадуются, а грешнии восплачутся, тогда никтоже возможет помощи нам, но дела наша осудят нас. Темже прежде конца покайся от злых дел твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Увы мне, великогрешному, иже делы и мыслями осквернився, ни капли слез имею от жестосердия. Ныне возникни от земли, душе моя, и покайся от злых дел твоих. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Се взывает Госпоже сын Твой, и поучает нас на доброе. Аз же грешный, добра всегда бегаю, но Ты, милостивая, помилуй мя, да покаюся от злых моих дел. Помышляю день страшный и плачуся деяний моих лукавых. Како отвещаю безсмертному Царю, или коим дерзновением воззрю на Судию, блудный аз? Благоутробный Отче, Сыне Единородный и Душе Святый, помилуй мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Связан многими ныне пленницами грехов и содержим лютыми страстьми и бедами, к Тебе прибегаю, моему спасению, и вопию: помози ми, Дево, Мати Божия. Христос моя сила, Бог и Господь, честная Церковь боголепно поет, взывающе, от смысла чисто, о Господе празднующе. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Широк путь зде и угодный сласти творити, но горько будет в последний день, егда душа от тел разлучатися будет. Блюдися от сих, человече, царствия ради Божия. Почто убогого обидиши, мзду наемнича удержуеши, брата твоего не любиши, блуд и гордость гониши? Остави убо сия, душе моя, и покайся царствия ради Божия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О безумный человече, доколе углебаеши, яко пчела, собирающе богатство твое? Вскоре бо погибнет, яко прах и пепел, но более взыщи Царствия Божия. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Госпоже Богородице, помилуй мя грешнаго, и в добродетели укрепи, и соблюди мя, да наглая смерть не похитит мя неготоваго, и доведи мя, Дево, Царствия Божия. Божиим светом Твоим, Блаже, утренюющих Ти души любовию озари, молюся. Тя ведети, Слове Божий, истиннаго Бога, от мрака греховнаго взывающа. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Воспомяни, окаянный человече, како лжам, клеветам, разбою, немощам, лютым зверем грехов ради порабощен еси. Душе моя грешная, того ли восхотел еси? Трепещут ми уди, всеми бо сотворих вину: очима взираяй, ушима слышай, языком злая глаголяй, всего себе гиенне предаяй. Душе моя грешная, сего ли восхотела еси? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Блудника и разбойника кающася приял еси, Спасе. Аз же един леностию греховною отягчихся и злым делом поработихся. Душе моя грешная, сего ли восхотела еси? И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дивная и скорая помощнице всем человекам, Мати Божия, помози мне недостойному, душа бо моя грешная того восхоте. Житейское море, воздвизаемое зря напастей бурею, к тихому пристанищу Твоему притек, вопию Ти: возведи от тли живот мой, Многомилостиве. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Житие на земли блудно пожих и душу во тьму предах. Ныне убо молю Тя, милостивый Владыко, свободи мя от работы сея вражия и даждь ми разум творити волю Твою. Кто творит таковая, якоже аз? Якоже бо свинья лежит в калу, тако и аз греху служу. Но Ты, Господи, исторгни мя от гнуса сего и даждь ми сердце творити заповеди Твоя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воспряни, окаянный человече, к Богу, воспомянув своя согрешения, припадай ко Творцу, слезя и стеня, Той же, яко милосерд, даст ти ум знати волю Свою. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, от видимого и невидимого зла сохрани мя, Пречистая, и приими молитвы моя, и донеси я Сыну Твоему, да даст ми ум творити волю Свою. Душе моя, почто грехами богатееши, почто волю диаволю твориши, в часом надежду полагаеши? Престани от сих и обратися к Богу, с плачем зовуще: Милосерде Господи, помилуй мя грешнаго. Помысли, душе моя, горький час смерти и страшный суд Творца твоего и Бога. Ангели бо грознии поймут тя, душе, и в вечный огнь введут. Убо прежде смерти покайся, вопиющи: Господи, помилуй мя грешнаго. Росодательну убо печь содела ангел преподобным отроком, халдеи же, опаляющия веление Божие, Мучителя увеща вопити: Благословен еси, Боже отец наших. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Не надейся, душе моя, на тленные богатства и на неправедные собрания, вся бо сия невесть кому оставиши. Но возопий: Помилуй мя, Христе Боже, недостойнаго. Не уповай, душе моя, на телесное здравие и на скоро мимоходящую красоту. Видиши бо, яко сильнии и младии умирают. Но возопий: Помилуй мя, Христе Боже, недостойнаго. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Воспомяни, душе моя, вечное житие, Царство Небесное, уготованное святым, и тьму кромешнюю, и гнев Божий злым, и возопий: Помилуй мя, Христе Боже, недостойнаго. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Припади, душе моя, к Божией Матери и помолися той, есть бо скорая помощница кающимся, умолит Сына Христа Бога и помилует мя недостойнаго. Из пламени преподобным росу источил еси, и праведнаго жертву водою попалил еси. Вся бо твориши, Христе, токмо еже хотети, Тя превозносим во вся веки. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Како не имам плакатися, егда помышляю смерть? Видех бо во гробе лежаща брата моего, бесславно и безобразно. Что убо чаю и на что надеюся? Токмо даждь ми, Господи, прежде конца покаяния. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Како не имам плакатися, егда помышляю смерть? Видех бо во гробе лежаща брата моего, бесславно и безобразно. Что убо чаю и на что надеюся? Токмо даждь ми, Господи, прежде конца покаяния. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Верую, яко приидеши судити живых и мертвых, и вси во своем чину станут, старии и младии, владыки и князи, девы и священницы. Где обрящуся аз? Сего ради вопию: даждь ми, Господи, прежде конца покаяния. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородице, приими недостойную молитву мою и сохрани мя от наглой смерти, и даруй ми прежде конца покаяния. Бога человеком невозможно видети, на Него же не смеют чини ангельстии взирати. Тобою же, Всечистая, явися человеком Слово воплощенно, Егоже величающе с небесными вои Тя ублажаем. Ныне к вам прибегаю, ангели, архангели и вся небесные силы, у престола Божия стоящии, молитеся ко Творцу своему, да избавит душу мою от муки вечныя. Ныне плачуся к вам, святии патриарси, царии, пророцы, апостоли и святители, и вси избраннии Христовы, помозите ми на суде, да спасет душу мою от силы вражия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ныне к вам воздежу руце, святии мученицы, пустынницы, девственницы, праведницы и вси святии, молящиеся ко Господу за весь мир, да помилует мя в час смерти моея. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мати Божия, помози ми, на Тя сильне надеющемуся, умоли Сына Своего, да поставит мя недостойнаго одесную Себе, егда сядет судяй живых и мертвых. Аминь. Владыко Христе Боже, иже страстьми Твоими страсти моя исцеливый и язвами Твоими язвы моя уврачевавый, даруй мне, много Тебе прегрешившему, слезы умиления, срастворимы ему телу от обоняния животворящаго Тела Твоего, и наслади душу мою Твоею честною Кровию от горести, еюже мя сопротивник напои. Возвыси мой ум, к Тебе долу поникший, и возведи от пропасти погибели, яко не имам покаяния, не имам умиления, не имам слезы утешительныя, возводящия чада ко своему наследию. Омрачихся умом в житейских страстех, не могу воззрети к Тебе в болезни, не могу согретися слезами, яже к Тебе любве. Но, Владыко Господи Иисусе Христе, сокровище благих, даруй мне покаяние всецелое и сердце люботрудное во взыскание Твое. Даруй мне благодать Твою и обнови во мне зраки Твоего образа. Оставих Тя, не остави мене, изыди на взыскание мое, возведи к пажити Твоей и сопричти мя овцам избраннаго Твоего стада. Воспитай мя с ними от злака божественных Твоих таинств, молитвами Пречистыя Твоея Матери и всех святых Твоих.